Еиуеиԥшым агаджетқәа, ателефонқәа уҳәа ҳаԥсҭазаара иузаҟәымҭхәа иалалаз мыругақәоуп. Ҳәарада, урҭ хәарҭара рылоуп. Ииашаны ухы иаурхәар, уаҟа иуԥшааша аинформациа рацәоуп. Аха аҭел ашкол хәыҷқәа рҵара иаԥырхагоуп ҳәа ирыԥхьаӡоит арҵаҩцәа. Ахәыҷқәа аурокқәа раан ртелефонқәа ирҭоуп, арҵаҩы ииҳәо цқьа иазыӡырҩӡом. Убри инамаданы, 2021 шықәсазы аҵаратә процесс хыркәшо Аҟәа ақалақь аҵара усбарҭаҟны имҩаԥыргеит аилатәара. Уаҟа ирҳәеит ашколқәа рҟны аурок цонаҵы аҭелқәа рхархәара ааныркыларц. Сынтәатәи аҵарашықәса инаркны Аҟәа ақалақь ахадара ирыдыркылаз аусԥҟа инақәыршәаны, аурок анцо агаджетқәа рхархәара ҟалом. Ачымазара иахҟьаны ахәыҷқәа иацәхьаҵны иҟалеит аҵарадырра. Иарбан проблемақәаз ҳәа иҳазцәырҵуа ҳанахәаԥшы, ахәыҷы ихәыцра, идырра, уи анаҩс иаԥхьара. Атехника, аԥхьара, атехника ҳәа абри агәаҭарақәа ҳаман аҵара аусбарҭа аплан иақәыршәаны аҵыԥхтәи аҵарашықәс иаҳнарбеит шаҟа ахәыҷы аԥхьара шицәыуадаҩу. Хатәы бызшәалоума, иара урыс бызшәала? Иаҳҳәап, ҿырԥштәыс иаазгозар, аԥшьбатәи акласс ахәыҷы даналго, ахәбатәи акласс ахь даниасуа, 72 жәа ҿырҳәала даԥхьароуп минуҭк ала. Минуҭк ала акәым, 5 минуҭк алагьы ҳзамыԥхьо абри аҭагылазаашьа ҳаман. Зыхә цәгьоу, насгьы дара аҭелқәа абри аинтернет иадҳәалоу рырымҭаратәы аҳәара ҟаҳҵоит. Ари макьана азыҳәан қәҵароуп, закәанӡам, азакәан аԥшра амаӡам, аха абри цхыраагӡас иахьа иаҳзыҟалар, наҟ-наҟ аҵара процесс аҿын иаҳауа алҵшәақәа ҳбоит ҳәа сгәы иаанагоит. Алагала ҿыц иахьынӡақәныҟәо еилаҳкаарц ҳарҭааит ҳаҳҭнықалақь ашколқәа. Аҟәатәи ахәбатәи ашкол аҟны уамашәа иааубаратәы ҳзыҿцәажәаз аиҵбыратәи аклассқәа рҵаҩцәа шамахамзар аӡәгьы аҭел ашкол ахь иааигаӡом. Аҭел бымоума бара? Мамоу. Аҩнгьы ибымаӡами, арахь ашкол ахьгьы иабымгаӡо? Мамоу. Зынӡаск ибымаӡам. Избан? Сара сани саби ус рҳәоит, ашкол ахь ателефон угалар, убра иуԥырхагахалоит аурок анцало. Аҩнгьы аҭел бхы иабмырхәаӡои? Мамоу. Мап. Амультикқәа бырмыхәаԥшӡои? Мамоу. Мама лтелефонгьы бымкӡои? Аиеи. Хәыҷык. Аха ашкол ахь иабгаӡом. Сара исымоуп аҭел, абра ашкол ахь иаазгоит. Аҩны аҿгьы изгоит. Изеиԥшрои уи, аинтернет амоума, иҟабҵои уаҟа? Уа исыхәмаруеит, амультикқәа сахәаԥшуеит. Араҟа ашкол аҟны бхы иабырхәома аурок анцо? Мап. Аурок цанаҵы ибымырхоит, нас аҵәҵәа ҟалар ибырҭоит? Аи, исырҭоит. Бақәшаҳаҭума ус? Мап. Мап? Ибҭахӡами бҭел аӡәгьы ибҭар? Сара ателефон аҩны сыхәмаруеит, сахәаԥшуеит, ашкол ахь Иааугома? Мап. Избан? Избанзар ара аҵара сҵоит. Иуԥырхагоума ара? Аи. Аҩны шаҟа ухы иаурхәои? 60 минуҭ. Уаҳа ҟамлаӡои? Уаҳа мамоу. Уи уақәшаҳаҭума уара? Аи. Ргәаанагара рҳәеит аиҳабыратәи аклассқәа рҵаҩцәагьы. Сара аҭел сымоуп, аҩны аан сыҩуеит, арахь иаазгаӡом, избанзар исԥырхагахар ауеит, насгьы арҵаҩцәагьы уи ааиргәаԥхом ателефон урбар. Ус бхы ишԥабырхәо аҩны? Аҩны схы иасырхәоит, аҩныҟатәи аҵаа каны сзеилымкаауа, иангәасҭо ыҟоуп аинтернет санҭало. Ааи, аҭел сымоуп, ашкол ахьгьы иаазгоит. Аурокқәа раан бхы иабырхәома? Мамоу. Аурокқәа раан ухы иаурхәома? Аиеи, акы сзеилымкаауа сахәаԥшуеит. Егьыс иаҳҳәап, арҵаҩ аурок анеиҭалҳәо, уара аинтернет уҭаланы ус иҟалома? Зны-зынла иҟоуп, аха нас исацәҳауеит. Ршәҟәқәагьы ҳхы иҳархәалароуп, аха ателефон аҟны аинформациа рацәаны иҳаԥшаар ҳалшоит ҳара иҳахәо. Аурок цонаҵы аҭел умырхыр, уара узыҳәан уи проблемоума? Мап, уи сзыҳәан ипроблемаӡам, сақәшаҳаҭуп. Абри аурок аҿы зынӡаскгьы зныкгьы ицәырумгаӡаци, амала иашала? Аиаша мап. Иаҳҳәап, иумырхлар аурок цанаҵы? Исымырхыр аҵәа анаҟалалак арҵаҩы исылҭоит. Ус уақәшаҳаҭума? Ааи. Уҭаацәа ақәшаҳаҭхару? Ааи. Арҵаҩцәа ракәзар, аусԥҟа ҿыц иаҿагылаӡом, аха ахәыҷқәа аҭелқәа рымырхӡом, урок цыԥхьаӡа ирхылаԥшуеит, аҵәҵәа ҟалаанӡа аҵаҩцәа агаджет рхы иадмырхәарц азы. Егьырҭ ашколқәа зегь реиԥш ҳаргьы иҳамоуп аҭел, ахәыҷы дааиаанӡа иаразнак иҭаацәа аҭел изаархәоит. Аха убри ҩ-направлениак амоуп, џьара иухәоит, џьара иуԥырхагоуп. Уааҟәымҵӡакәа ари аҭел ахәыҷы данахәаԥшуа, убри ада уаҳа ус имаӡамкәа даныҟоу, уи зынӡаск ихы изархәоит ҳәа сгәы иаанагаӡом. Аха ус акәымкәа, зны-зынла ахәыҷы ихы иаирхәар ҟалоит убри аҭелгьы. Убыс аҭагылазаашьа ыҟан абри ҵыԥх-ҵыԥхцәа абри ачымазара аныҟаз, акарантин аныҟаз, ҳапрограммақәагьы хәыҷык инҳаркьаҿ, иуадаҩхеит аҵара. Аконспектқәа ҟаҵаны, иааркьаҿны, егьины ахәыҷқәа иҭыхны ианраҳҭозгьы ыҟан. Уи рхы иадырхәон. Аха ус акәымкәа, ани аурок аҿы раԥхьа инықәҵаны, сара арахь аурок зҳәо, дара уи иалахәмаруа, уи зынӡаскгьы ахархәара ҽеиӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Ихәмаруа, исҳәаз змаҳаз имысхуеит. Иҟалоит убыс ашықәс аанҵәанӡа изысымҭогьы, аҭаацәагьы мап зымҳәогьы, шаҟантә иаҳҵәаххьоу иара ателефонқәа ааганы. Аҭаацәа ателефон аахәан ирырҭоит 100 000 мааҭ иаԥсоу. Нас ус рҳәоит, ашкол аҿы ианылак ирымышәхи? Уара иаахәан иуҭеит, шьҭа излаимсхуеи ателефон? Аҭаацәа ргәаанагарақәа еиҿагылеит, иҟоуп изҭахым рхәыҷқәа аҭелқәа рымырхыр, ҳхәыҷы дахьыҟоу ҳзымдыруа, ҳзизамысуа ҳәа ианыӡбоит. Убри аан иҳәатәуп, аинтернет змам акнопкатә ҭел ҳәа изышьҭоу аныҟәгара азин шрымоу. Ҳзыҿцәажәаз рахьтә имаҷым алагала ҿыц иақәшаҳаҭугьы. Абри ахәыҷы иҭел иахьахәлаанӡа аурок аҿы, апеременаҿы иҭыхны абра атра са сақәшаҳаҭым. Аҩны лхы ишԥалырхәо аҭел? Уи проблема дуны иҳамоуп. Сара сыхәҷы дзаҵәуп, аха сара исҳәоит, сара уи апроблема сзаҿамгылаӡеит. Иара убас ҳара ҳаҭааит Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ. Араҟа арҵаҩцәа иазгәарҭоит иҟаҵоу алагала азакәантә шьаҭа иуаанӡа азин шрымам ахәыҷқәа аҭелқәа рымхра, аха ус акәзаргьы аурокқәа рҟны аҭел ркыр руӡом. Убыс иҟаҳҵеит, нас иҳаман убыс еиԥш аҭагылазаашьа, зынӡа аҭел рымҭакәа, нас аурок аҿы ицәыррымго, зынӡа ирымыхуагь ҳалагеит, аурок ианалаго ирымхны, иҵәахны, аха убри иагәынамӡара аҭаацәа рахь иҳауа ҳалагеит, избан, аҭел ҳара ҳхәыҷы дахьыҟоу ҳбар ҳҭахуп, данаҳго ҳбар ҳҭахуп ҳәа, абас агәынамӡарақәа цәырҵуа ианалага, уи нас аҭаацәа рҟынтәи абас еиԥш ацәажәарақәа аныҟала, аиаша азыҳәан, уи даара иаҳԥырхагахеит. Абри ишырҳәо еиԥш, азакәан аԥшра аҭаны ианыҟала, уи даҽакала ҳазнеиуеит, даҽакалагьы аҭаацәагьы даҽакала иахәаԥшуеит. Анс акәу, арс акәу, зегь раԥхьа инаргылан аҭакԥхықәра зду аҭаацәеи арҵаҩцәеи роуп. Ганкахьала аҭаацәа роуп зыхшара аҭел аахәаны ирызҭо. Даҽа ганкахьала аҵаҩы аурок аинтерес изаҵазароуп, аҭел аҭаԥшра игәамԥхартә еиԥш, уи азы арҵаҩы даара дазыҟаҵазароуп, аҵаҩцәа хызхуа ҳаамҭазтәи атехнологиа дацлабыртә еиԥш. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.